preparations of the inauguration ceremony of President-elect His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, right here at Kamuzu Stadium. Kodi mukati apulewo akapereka ulemu pa transition of power ikakhala ndi impact yanji amaskini a DPP lomwe anthu opanda khalidwe tinamulemekeza manganya kumukweza pa msana wa njovu sanatinyerere m'maso. So these people are not supposed to be given any politeness. Asiye napange zimene organizers koma anthu panopa ma foot soldiers adziwe bwana kuti life ya anthu panopa yapindika. People are being chased malo awo pangira business ine inathamangisidwapo before this time, inathamangisidwapo mpaka na pano singapitepo malo pene panga business just because masupporter MCP asanaloweso nazisiya zimenezo mpaka nakanika kuti ndipiteso mmalo amene aja panopa nzathu ena many cities akuthamangisidwa mabenchi awo akulandidwa kugulitsidwa. Iwo akanena akapite kukapereka mphamvu osangomtuma Valentino Phiri bwanyi ndi chimpenicho apite akachipereke basi wazikaonera pa TV akafuna ma congratulations chanchana akamwimbira phone nzayo sakuti apamwimbira phone angomwimbira phone koma kupita uku adziwe kuti ulemu ukakhala palibe chisale ndi jomunda maskini akatuma anyamata akaveka zima t-shirt dzikulu za DPP azikayimba nyimbo zonyoza kumene kuchi anthu alibe khalidwe. So amene mukudziwa kuti munthu mutha kuyankhula naye direct ife tatumizira kale message yangochonga politics inaoneke auzini bwana kuti apange reverse ganizo lopita kumene koko angotumiza kwa asilikali ndi chimpenicho apereke basi akachitenge uyo nkhani yatani yatha. Afuna mafavors anji kuno anthu samamangidwa mwakanika kumanga chisale gangata aina ambirimbiri mwakanika kwa manga ndiye wakopa chani kuti mwina mwake favors yacha alibe anthu andosayamika ndemwe auze kuti pasipa anthu akuvutika chifukwa cha ziganizo zawo zina zimene amapanga iwo ziganizo zawo zina zimene amapanga iwo zimene pano pazabweretsa mabala anthu ochuluka millions of people are in danger, are in troubles panopa just because of his thinking. Auzeni musapanga advice bwinobwino bwana izizi I izi A komanso paokha azitha kuona situation ukakhala mbasi kapena mgalimoto wakweza maglass sukweza volume ya wireless yako ya you have to listen kuti matayala pansipa akumveka sound yanji zingwenje zikumveka bwanji koma ungokhala yonchicha apa muonena kuti apiti transition of power chanchani to mean kuno kulibe democracy. People doesn't understand anything. Lero mwapangire chabwino china chilichonse akunyira niso ni madzi chitetezo chimachepa amati akapita kukhala moyo wa mantha nkhathe kuchikwa kuja msanje kuja na agenda ali ndi mphamvu ndi pano pali ndi mphamvu akapita kuno masapota kumeneko apolisiso amasintha chiganizo pompo amayamba sikunyera mwana mphamvu zonse zipeze zili awakakhala powerless chilichonse chikakhala chopoyira ndiye auzeni kuti asapite whatever he is thinking to go afuna mafavors anje azikakambirana anthu andala malangulana konko aziyankhulana pa phone koma mukalekerera kuti apite ulu lumene tikumva tikaumva times. We are already in a shy situation kuyenda ngati tanyowa ndi apiteso kumene amatukwanira alomwe amene wawo zikativutako tumene please Maso lavu kwingi lavu ukumbukira MCP 2020 tatenga boma anakula mtima Peter Mutharika achakwera anazikakamiza kupita kunyumba kwa Peter Mutharika chinapindwako chani zosata zake anthu amba kutoza sitonso zambiri mbiri kuyamba kutoza kumamba kuyankhula zinthu zipongwe achakwera anabwera ndi mpando wawo chani zambiri mbiri zoyankhulidwa. Peter Mutharika anakanisisa kunazona kuti sanga kumane ndi Chakwera face to face mpaka nanakumana kumaliro achilima. Peter Mutharika anasana panga atendi za Chakwera anazikakamizabe kupita kapanga atendi za chizungu kuti aoneke za Peter Mutharika koma zinaphula chani. Peter Mutharika anali serious kupanga chipani chake DPP kuti chikhale cha mphamvu chizabwerereso mboma. Achakweraso kana khango kuti amakonda chipani ngati amakonda ndi chipani cha Malawi Congress Party samene mabanga kukhala nawo busy anthu amene wawo yayi kunali nawonso kukwiya kwambiri kulusa kwauza anthu working team spirit guys apapataluza mboma tisadandaule
tiyambe pompano kutipula tiyambe pompano kugwira ntchito tiyambe pompano anthu aja tizasokoneza mapulogalamu awo tiyambe pompano tiyambe kusokoneza zinthu mboma ziyambe kuipira cholinga ambe kuikondaso MCP aziti bola MCP yomweja apata ataonjeza kuti kuyambiratu pano posati sumakafuna somafefe kuti akopa kumangidwa akopa chani kuti iwo akaoneke kuti munthu wabwino ubwino wake wapindwapo chani umene wapindula iwo wabwacho sokhala munthu wabwino koma munthu wabwino wese sokhala munthu wabwino koma kwapezeka kuti anthu atukanazo mboma munthu sumakhala wabwino pandale munthu mafuna munthu khala oyipa kwambiri zomankapangapita muthalika muja kwati ozikondo zapindula alero abweranso mboma zomankapangapita muthalika zoyipa zawo zija zokula mtima zija lero likwapezeka tipita dipija lwaso mboma ndiye chomwe kafunaso kuti munthu azikamunyengerera azikampasa so mafavors kuti apake chani ndi chani amwene mukuziwa zona kuti pano pawina lese wapasi kama chairman kama chani ndani akupeza mavuto akuzuzika tosefe pano batile kumamizi tathawa taone mucha kuthawa chiyo senalandidwa chiyo osanthu achairman wose akulandidwa mabenji kulandidwa chani funa nkasapota MCP zimene zosakuziwa sakumva chakwerawo ndiye apita akafuna kunyengera chani mamuti ayikungu yanisa opposition ikhala opposition ya mphamvu cholinga kuti anthu ena amene akuzuzikawo asiye kuzuzika koma libizo makafuna mafavors azikafuna kuonderedwa azikafuna kuti chani wo asizoona zimenezo kati mavuto tukumana nawo chifukwa cha president aononga chipani agwera anthu mboma akupezesa anthu ochuluka mavuto chifukwa chofuna kukhala munthu wabwino munthu sumakhala wabwino pandale zimenezo ndi chibwana chachikulu chimene akupanga iwocho zikuwawa ati kwambiri mmoyo Anjano awa patu zake zetu zipesese zimwe kuti anthu adi anatituluka anthu amene anatituluka abita ntchito sedi kunena pagulu pano kuti ma-advisor amene amamuza president zinthu kuti amamuza zinthu zotani oloti tatife taperekeza president pita ku stadium tingoperekeza kuti muzikakamiza koma chingombe chake apa pasimene operekezaso yaye apativesane chifukwa anthuwa alibe nafe ntchito anakhala anthu alinafe ntchito monse tambe kuyankhula muja asanalumbiritse anthu koko zawo zimene sizotikhuzani zawo atingaboma koma ife chipani chathu anakaena kubwera kulira tisanyamata pa nthawi imene itamba kutuliramo ziganizo zina bwezimvenso mungulu kumapereka nawo chiganizo chimene apereka ma-advisor kumupasa president kuti apereke ndodo ine sitikuzana nacho anthu aja mwana amene ali nawo amene mkwazi wa DP samava ndikusazava wanthu akunena kuti ayi mwana mwako tiboza limene guys ife tikwazi wa DP ife timakhala kumwera kuno kumene kugona DPP ndipo musikamuno munena pano lero lumene anthu akuyankhulira kuti ayino singane mawu amene akunena likhala wandiunyoza ndine koma kunyoza kwambiri kuno tikaonesanaye konko ife tikamuyimba ndi tikakuwa anthu oyipa amene wawa amakumana nkhani kuti zabiri singakuli zamwana utonena mavesoni paka nthawi ndabwera ine mamawa nazabwera kapita kunyumba kaye napyano mtima kuti ukoza ndimaiza nobwino pamene ndiyankhula udyo pamene nkankhula udyo andibisefana jiyo amene amuvati antitagwirana ndi nangona indeso chabwera cheni makonda kwambiri saname kunongo mbali inde zinazo zinachitika zoona kuti zimunakwika poti ndi munthu ine ndizoona poti ndi munthu komabe guys nine zoona nomapana historia wala anthu akamantiza wala akamantukwana of course ine sangayankhe president mphamvu zoyankha apaso sakhala nazo pamalamulo ake iye ni munthu wankulu sakuyenera kuyankha zimene akunazisira fa munthu wotukwana katika amakhaisira amakhapaposa sazima akuchita yaye koma anthu awawa samava DPP sizava azakuidwa kuzakhala kukuwa sanu masewera sizakhala zoyisa manyazi zija kaya akazopeka ndodweja kuti ukakana mphamvu zono baba yawazivula sopano ninga munthu amatitukwanira wathu munthu wathu tikulamula boma ndi panopa guys antikwana bwanji ine kuta kwanga poti zachitika kale olangiza mpasakalo malangizo amenewo wapeza lakwika anthu akota kati sakuvabe anthu amene wawefe guys atituluka izo ndi muzivesi ndikuzenezi mukhulupirira kuti gift uja amanazona anthu awo atituluka chifukwa ngopaka zigerezo zawo zongophonyaphonyabe basi ilipita mthalika sana bichi ndo chakula sana basidwe anabasidwa ndani anabasidwa asikali apaso sapenda kupita chikunena kwa janjano kumbusira kuti pita mthalika uje chakwera anapita kunyumba pita mthalika kamendera china sitango ndi chani bebe yena sintha mwano kauka basi anopereke manene zinthu zina zosemphana ndi zimene zilili monje zira zonena chani mwano kauka basi tumatikulamulatu ndi awa wajuka beka ndodo mphamvu tukazivula abatifa ndodo kungobeka ndodo kwa jamina yena sakuziwa watu tukavula mphamvu pamene basi na ndilo milanga ende bwera kunyumba ndi milanga pitire akhala osiyana
iyo tichiziwe ndipo tizikaza pangakale tenti asiye mina ganizamo komana ngati kwa ine ndi gulu lina imene likunena kuti sanena kupita ine ndikuzana kwambiri kwa nthunthu ndi gulu limene likunena sanena kupita pena athu manena kuti ayi choyipa sabwezera ya guys ndiboza imeneleza mawa ayi nisigwizana nawo funa kusangana kuti obasa oba ni mpeni chafu basi ngoti basi ndakukhulukira Yehova ululu wakuti majala paka amadolo kachichonse pakuti ndakukhulukira Yehova ululu sizona zimenezo apuzi ndati sanena kupita pamenepo anapaka kale wankulu ndiye uja ndipo weya ndi wankulu ndachakwera kusata zaka zambiri kumanonesa mwemene chawo safuna kuona ngati kukhurisidwa kuti kuvesa wala gojadi ayi maona ngati china chake mtima momo sanena kupita yayi sanena kupita kaya pati zina zomena kaya kufuna kuhonga kutani zimene zozo zibe ntchito ana chawo rapidira kubantu ngati boma thumu ngati anana yakwisa afuna kwasaka muona kubeka ndodo usiku umwe wa Saturday umwewo o Saturday umwero usiku wa Saturday muzapata mamaka pena mande muzapata anthu athu mene akokeredwa munga mene asira matokosimo muzava ino nduzaniza muzakhulupirira amene alibe zonodo wanjena nawo alibe zolochiza nawo sipita atakula mwazikole atasakuziwa chisaya ilo linakale kusanje uko zuwa likuswa mtengo kuti ga kuti musazaone pita mthaleka mazawo nini ndi alisamanziwa munthu amene chaye amanziwa alisamanziwa chaye lero kusiranga ndikuti angasiya anthu atengedwa izo ndi afune asafune anthu amene akuzoti amapala basa anthu amene amapala basa mboma mungati nkhuku pala basa funa zabwino laje amene ndatengedwa amene alosalakwa awoperanji kwa amene eka kuzinyowera kuti ndapanga chakuti amene azikankha mlandu choti tichiziwe achakwera samene nakupita palibe chohongeraso apa ndodo anakabasa silikali akapereke ndodo kuti apanga kati zikati zawozi ife tizilemekeza apange mene angapangiremo komano kwa ine ndi anthu ena amene munodasabiti ndikuizana ndi kwanthutu zikoma kwambiri